Awe nos a suppose di nos ta vrees tur e asfalt kibra. Men di bisa un lag di 7 centimeter ku ta tin kaba bestand. Esei nos ta vrees yena den truck ku e machine ku mira ei. Anto kaba nos a yena tur kaminda di tera ku tin buraku. Nos ta ku e material aki ora bo yenele e ta keda hopi tempu bon. Ke men di ora bo walse e ta keda meskos ku ta asfaltá e ta pero e ta keda un tiki mas mihó. Awe nos ta kue nos ta supose kue di e krusada aki na nan Betico Cruz te na Van de Tweel. Anto nos ta wardando riba algun bòrchi pa nos por vrees akinan tambe pa e rotonde ku ta bai bini na Botica Sabana. Ya, pa e lokual mi tin akinan mi tin kuater luna butá. Mi di e trabou ta souiso hopi ke mi di pa basta tempu ke mi di bisa otro aña ainda nos ta bezig riba kaminda. Ke mi di tin weg omleiding ku nan por nan por mira ku Nikiboko Zuid ta será. Anto ainda tin ku bin dor ku te pida kiso tin algun tapá ainda ku selikor, ku ta saki selikor. Anto nan por usa ke bisa e kayanan den banda so. Anto ora nos haña nos bòrchinan ku ta biniendo ke mindi pa mañana ei sobrá ta wòrdu pone. Anto ora ora nos sera e kruisingnan bo ta tin un indikashon duidelik na unda nan tin ku kore yòrda. Mento ta bai un bes, ta bai fásil, seis ta bai fásil. Mindi ta ya ku e trùknan kuri ku tur kos kana manera tin ku kana e ta bai hopi lie, si.